Alan Rheon. Shwmai? Siwr i chi? Iawn, diolch. Mae'n ddydd Gwener yr Eisteddfod Genedlaethol. Ydy? Ni'n darganfod balŵn. Ti'n newydd neud set gwych yn Caffi Maes B? Cath yn dda iawn, ie. Dda iawn, diolch yn fawr. Oedd lot o bobl yn gwrando yn hastyd. A fi'n teimlo mae'r math na o rando sy'n siwtio fathu gyforiaeth. Ti'n cytuno? Bydde fi yn cytuno, ie. Os i pobl yn gwybod gysgu, dwi'n meindio. Ti wedi cyrraedd yn nôl? Yn union, mae nhw wedi ymlacio yn cywir wedyn. A cyneuon Cymraeg wyt ti'n canu o hwnna, Ie. Ond fi'n deall bod ti hefyd yn canu yn y ddwyiaith. Mae'r peth diweddara ti'n dweud cael, dim ond yn Gymraeg. Ydy, ie. So, llyfragor cyntaf fi yn gwbl Gymraeg, Ser yn Disgyn. A wedyn, mae'r record newydd wedi bod yn recordio dros y misoedd diwetha, a mynd i fod yn gymysgedd o Gymraeg a Saesneg. Ond ti wedi bod yn ei hwnna sbel yn canu yn y ddwyiaith? Do, ers y dechrau, a deud y gwir, mae'n bwysig i fi gallu sgwennu yn Gymraeg, ond hefyd yn Saesneg. Ti wedi gallu teithio i bob gwrdd o'r byd, so? Do, wel, dim bob gwr. Ond y car ma, ti'n mynd yn yma? Yn union. Mae'n bach fel un o Harry Potter. Ond ti wedi bod gyda Gorwelion Risings. Do. Ti wedi bod yn gallu mynd tipyn o lefydd gyda nhw? Do, wel, mae Gorwelion wedi gallu cael gigs i fi. Mae ffaith bod fi ar Gorwelion i cael gigs i fi, falle bod fi ddim wedi cael chwarae. Sa'i fi ddim yn rhan o'r prosiect, a wedi bod yn profiad gwych ges i chwarae. Ges i'n sefyll mas? Wel, ges i chwarae ar Gobrwyon Gwerin Radio 2 yn Canolfan Millennium. Oedd hwnna'n eitha... Edrych ar y CV. Ie, yn Caerdydd hefyd dwi'n dod o Gaerdydd, felly oedd yn dda cael chwarae yn y brifddinas. Ie. O, wel ni. Wel, ni'n edrych mlaen i glywed mwy o ti. Ti'n neud rhywbeth arall ar y maes? Dwi'n mynd i cerdded rownd yn bach, ond i fod yn deg, dwi'n meddwl am un diwrnod a dwi'n mynd i stopio. Na, mae ddim wedi stopio. Ni oedd y trydydd mewn rhes i gael cyfwaliad gyda. Mae'n 3 gigau, ddim barod. Felly ni wedi bod yn ffodus iawn. A ni hefyd mynd i fod yn ddigon ffodus i glywed can wrth y ti. Ydy, ie. Wyt ti'n gwybod rhag gant i'n chwarae? Ydw, can o'r hawdd. Hawdd? A bydd hon ar y record newydd. Reit, wel, yn edrych mlaen dod Yn edrych mlaen dod wedi recordio ar hwnnw. Diolch yn fawr. Alan Rheon, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Exit. Mae'n hanner di, neu un o'r glor, i'r hael ddim, di cnocio eto, pen llawn cerig, cic llawn prig, yn y ddinas efo ti. Mae'r gwely'n glid, mae'r gwely'n gynnes, mae'r llawr ymhell, o fod yn agos, cael ein llygyd am 5 munud, neu fwy, stylu'n lwcus, o'r holl y ben i lawr. Does dim rhaid symud ac mae'n hawdd yn y ddinas efo ti. Dan rhyw goeden ger yr afon, sneb yn sylwi arna ni, gwallt yn tyfu am ein pennau, gwair yn tyfu am ein coesau o'r rôl, dy ben i lawr. Does dim rhaid symud nawr, ac mae'n hawdd yn y ddinas efo ti. Rhannu gwyn, torri sychar, llif y wyn, a map o'r byd, cyfrif sir dan ddylanwad, ond methu enwi dim un o ffwrdd. Dy ben i lawr, does dim rhaid
gwneud symud nawr wrth fod y benni lawr. Does dim rhaid symud nawr, ac mae'n hawdd yn y ddinas gyda ti.